ijambo ry'Imana rirakubwiye ngo guhera uyu munsi, guhera aka kanya, guhera uyu munota, guhera ntabwo ari ejo, nta nubwo ari mu mwanya uri buze, guhera uyu mwanya ni ukuri nta mbwa izongera kukumokera. Hari imbwa y'abakurwanya ihora igutega imitego buri munsi. Hari imbwa zigushora mu manza, hari imbwa ziguteza inyatsi, hari imbwa izo mbwa z'igisuzuguriro, izo mbwa z'igifungo, izo mbwa z'amadeni, izo mbwa ngo ntabwo zizongera kukumokera. Yesu ashimwe. Nanone nshuti zanjye bene data bakundwa, muraba agaciro, Imana ibaha umugisha. Nejejwe no kongera kubana namwe, nejejwe no kongera kusangira namwe ijambo ry'Imana. Haleluya. Amakuru yanyu mumeze mute? Nizere yuko Uwiteka Imana ishobora byose ikomeje kuba mu ruhande rwanyu. Imana y'amahoro ibampere umugisha. Ku bantu bose badukurikirana ku Impuhwe z'Imana TV. Impuhwe z'Imana TV dutangiraho ibiganiro by'ijambo ry'Imana. Reka mubwire wese ko ijambo ry'Imana rihindura ubuzima bwacu. Ijambo ry'Imana rihindura amateka yacu. Haleluya. Ijambo ry'Imana iyo riri muri twebwe, ijambo ry'Imana iyo rituye muri twebwe, haleluya, tuba turi abantu badasanzwe, tuba turi abantu bakomeye. Yesu abaha umugisha. Turababona uburyo mudukurikiranamo, muhabwe umugisha n'Imana. Uburyo mukora share, muhabwe umugisha n'Imana. Mukanda subscribe, muhabwe umugisha n'Imana. Biriya ni ibikorwa binini cyane, wenda nubwo utabiha agaciro, ariko twebwe tubiha agaciro, kuko ubu dushyigikiye, ubu twereka ko turi kumwe, ubu twereka yuko mbese udukunze, kandi natwe turabakunda kandi turabishimira. Mugire ibihe byiza tuganira ku ijambo ry'Imana. Umva rero inkuru nkuzaniye, inkuru y'ijambo ry'Imana. Haleluya. Ijambo ry'Imana rirakubwiye ngo guhera uyu munsi, guhera aka kanya, guhera uyu munota, guhera ntabwo ari ejo, nta nubwo ari mu mwanya uri buze, guhera uyu mwanya ni ukuri nta mbwa izongera kukumokera. Yesu ashimwe cyane. Nta mbwa, ariko ndatangaye, nta mbwa izongera kukumokera, nta mbwa izongera kukumokera. Haleluya. Uziko hari imbwa zijya zitumokera. Amen. Hari imbwa zijya zitumokera, imbwa zikatumokera, imbwa zikadusakuriza, imbwa zikatubuza amahoro, imbwa zikatumenyera, imbwa zikatumokera koko. Mana ishimwe cyane. Ariko ijambo ry'Imana nkuzaniye nirikubwira ngo nta mbwa izongera kukumokera. Imbwa zirukwinshi. Hari imbwa y'uburwayi ihora ikuraza ijoro ntusinzirire. Hari imbwa y'abakurwanya ihora igutega imitego buri munsi. Hari imbwa zigushora mu manza, hari imbwa ziguteza inyatsi, hari imbwa zikwirukana inyuma. Mana yanjye, imbwa. Haleluya. Hari imbwa z'ubushomeri zihora zikumokera buri munsi, ukabura n'amafaranga 100.
z'ubukene, izo mbwa z'ubushomeri, izo mbwa z'igisuzuguriro, izo mbwa z'igifungo, izo mbwa z'amadeni, izo mbwa ngo ntabwo zizongera kukumokera. Ni ijambo ry'Imana ribivuze. Haleluya! Izo mbwa ziguhiga ku manywa na nijoro, izo mbwa zikurwanya mu kazi wibereyemo Imana yakwihereye, ariko imbwa zigahora zimoka, buri munsi zimoka, buri munsi zimoka, buri munsi zimoka. Imana yagukorera igitangaza, imbwa zikamoka. Imana yakuzamura, imbwa zikamoka. Imana yakugirira neza, imbwa zikamoka. Imbwa zabaye imbwa, zirara zimoka, no kusinzira ntugisinzira. Ugira ngo ugeze mu buriri aryamye, zikarara zikumokera usimbuka inzobo, urara mu bintu byuzuye abazimu n'abazimukazi. Izo ni imbwa. Ni imbwa zikumokera. Imbwa zaramotse, imbwa ziramoka. Uzi ko imbwa zimoka zikagera no muri bizinesi yawe zikamoka. Uzi ko imbwa zimoka zikagera no mu bukwe bwawe bugapfa. Uzi ko imbwa zimoka, haleluya, imbwa zimoka zikamoka zikagera no mu bana bawe bari bafite ubwenge bukabura. Uzi ko imbwa zimoka, imbwa Mana yanjye, ariko urusaku rw'imbwa, uru rusaku rw'imbwa, Imana iravuze ngo ntabwo uzongera kumva urusaku rw'imbwa ukundi. Tuvuge ngo amen. Haleluya! Imbwa ziramoka zikakuzanira inyatsi, bizinesi yawe ikayoyoka uyireba. Izo ni imbwa ziba ziri kumoka. Imbwa zikamoka, ugashaka zimoka, fiyanse akaza zimoka, ugakora ubukwe zimoka, zigakomeza zigasakuza, aho abandi bashaka bakabyara wowe ntubyare. Izo ni imbwa ziba zirimo zimoka. Imana ishimwe. Haleluya! Zikamoka, Imana ikaguha amasezerano, ikavuga nzakugirira neza. Imana ikabikora, ariko imbwa zigakomeza zipushinga, zimoka. Wajya kwikanga utabubaye maso, zikamoka byose bigasubira inyuma. Ariko ndafashijwe, nejejwe n'Imana. Imana iravuga ngo nta mbwa izongera kukumokera. Igihe yahereye ikumokera, igihe wahereye ukora imirimo y'uburetwa, igihe wahereye usuzugurwa, igihe wahereye barya imitsi y'amaboko yawe, nta nyungu, nta kugushima. Uwo wagiriye neza akaba ari uhindukira akakubera imbwa ikumokera. Uwo wigishije amashuri akarangiza akaba ari uhindukira akakubera imbwa ikumokera. Uwo wasanze ku nzira ukamutera akaba ari uhindukira akakubera imbwa ikumokera. Uwo wahaye akazi akaba ari uhindukira akakubera imbwa ikumokera. Imana turengere. Ariko ijambo riravuze ngo nta mbwa. Ariko mureke tuzamura icyubahiro cy'Imana. Ntabwo izongera kukumokera. Ntayo. Ntabwo izongera kumoka ku buzima bwawe. Aya masaha ndabikubwiye, ntabwo izongera kumoka mu kazi kawe, ntabwo izongera kumoka mu rushako rwawe, ntabwo izongera kumoka aho utuye, ntabwo izongera kumoka muri bizinesi yawe, ntabwo izongera kumoka mu bana bawe, ntabwo izongera kumoka. Imana iraza kuguha urubyaro, izo mbwa zibe ziceceke mu izina rya Yesu. Usigaye zahereye zimoka, ariko Imana ishimwe yuko ishyizeho iherezo. Nta mbwa izongera kukumokera.
haleluya. ariko umunsi batabarwa n'Imana, umunsi Imana bibuka, haleluya, Imana ishimwe. ntabwo izongera kukumokera, ntabwo izongera kukumokera. niko ijambo rivuze. uwo munsi Abisirayeli bavanwe muri Egiputa, ntabwo yigeze imoka ku buzima bwabo. impamvu imbwa zikumokera nuko ijambo rya nyir'ijambo ryari ritaramanuka, ariko uyu munsi wa none iyi saha ijambo riramanutse, ntabwo izongera kumoka ku buzima bwawe. Imana ishimwe. bwira umuntu mwegeranye ngo ntambwe iri bwongere kukumokera. za zindi zose zari zakuzengereje, zagusakurije, zakubujije amahoro, zakubujije umwanya, ntabwo zizongera kumoka mu izina rya Yesu Kristo w'i Nazareti. haleluya. zamura icyubahiro cy'Imana. hari imbwa zimoka zikamukira mu bana, umwana akavuka ari muzima, yagira umwaka cyangwa 2, umwana agahinduka debile. iyo ni imbwa iba yakumokeye. ukarara abana bakarara barwana n'imyuka batazi. umuntu agafata umwana w'umusore ugeze mu 6 akamumokera, agahinduka dayimoni y'imbwa, akamumokera, akamuteza ibintu. umuntu akabaho ari debile kandi ari umuntu muzima ufite ubwenge. izo ni imbwa zikumokera. uwo mutwe urwara buri munsi udakira, iyo ni imbwa ikumokera. uwo mugongo wawe wacitse, iyo ni imbwa yakumokera. ayo magufa yawe ahora guhekenya buri munsi, iyo ni imbwa ikumokera. ariko nkuzaniye ijambo rikubwira ngo nta mbwa izongera kukumokera guhera uyu munsi. reka dusome ijambo ry'Imana riri mu Kuva igice cya 11. Yesu ashimwe cyane. igice cya 11 turasoma umurongo waho wa 7. haleluya, haleluya, Imana ishimwe.